Chalo. Guys. Karai iman ase, tinta ase to, karai khabo. Corny nai to. Aya, corny ki thakise, iman nai. No. First te pha jua, tiles yuk chogi, khola ji choda, khola ji chogi, salo, khola ji, tiles yuk. Thik ase. Olop kam lage. Thik ase. Done, done. Level sa. Pura full level sa ba. Dusra logote najabo, nijor la. Hoi, apni calculator lagaise sob? Calculator te lagabi to. Acha, moikhan ekta room ekta te na, room ekta te 40 bulb lagai ase. Sabi, calculator te lagabi. Hoise? 40 bulb lagai ase, ekta bulb hoile bi 13 watts ase. Na? 40 bulb. Sabi, khuli ase to na? Sir, apni moi logote time dia karne moi bishi khushi paise, aro yate apni khan training lua te moi apni logote ekta hudibole mon jai ase. To apni khan training loi na apni ki bujise aro apni la benefit tu yate training lua benefit tu ki ase apni ke para koi dibole paribo, aro etu age te ja time te apni la benefit tu kina dikhibo lage ase apni para koi dibi na. Thank you. So, apni yate ahi kena moikhan ke time dia karne ekdam chance dia ase. Yate moikhan RCC workers khan yate ahi kena benefit pa tu etu ase. Yate di kena ase M7.5, etu ekta, aro M10 1.36. Etu tu hoise koile tu moikhan floor use kore. Guru na etu moikhan ekta idea paise etu. Aro etu duita te hoise M15, M20. Etu duita tu hoise koile tu moikhan foundation te, foundation tender koile tender, foundation te moikhan use kore. Mane etu duita bi moikhan idea paise. Aro tinta wala te hoise M25, 112. Etu tu ki ki use kore koile tu moikhan etu floor te, etu slab mara niki etu use kore koina etu janai dia ase. M25 tu hoise koile tu foundation te use kore ase. Aro M15 tu hoise koile tu 1.2.4 koise koile tu cement ekta, balu duita, giti charta. Etu same hi ase etu. Ending di kena thaka hisab pra cement ekta, balu ekta, aru half, one half bi hobo pare etu. Ena hoina KG 3. Etu use kuri kena moikhan etu floor te slab mare. Aru moikhan age te tu najani kena etu banai thakise. Hoilebi etia moikhan laga sir khan ahi kena moikhan logot idea dise. To etia tu etu kina di kena ase, etu dia laga hisab te para moikhan improve kurina kam kuri kena ase. Moikhan etu nishina use nakura para moikhan laga floor te para pani leak kura bishi ase, damage hua bishi ase. Etu para aji kali na moikhan etu nishina use kurina jaise koile toh moikhan sob manu karne bhal hobo janai di ase. Time dia bishi khushi pai ase. To apni yate apni khan training lua de apni ki buji ase aro apni yate training lua benefit tu apni ki ki benefit pai na ase aro apni training loi na etia age te ja time te ki kam kuribole mon jai ase? Bishi thanks di ase. Moi yate aha tu moi bishi benefit paise. Kile moi yate ahi kena etu moi plumbing te join kurise aro yate join kuri kena moi age te etu fitting kuribole jana nai, hoile bi yate ahi kena bishi benefit paise. Etu khan kinika fit kure, kinika banai, etu sob jani paise. Aro etia tu moi enika age te ja time te moi karne bishi labh paise. Kile etia tu etu pra banai kena family palibo de, family run kuri jabo de, etu khan etu bishi labh paise. Thank you so much, sir. Acha, sir, apni moi logote time dia karne moi bishi khushi pai ase. To aji apni khan training lua paise de, apni ki bujise aro apni etu training lua laga benefit tu ki ase aro apni age te aji training lua laga tu ki kuri kena jabole mon jai ase, sir? Moi yate electrical training aise. Etu moi yate aha tu bishi benefit hoise. Etu moi etu khan nam khan tu electric la tu moi eku bi basic bi najane thakishe. Hoile bi moi yate aha piche tu moi etu khan nam sob janishe aro wiring la kura time te ki ki lagibo etu apni khan ke bi olop janai dibo. Etu hoishe koile tu circuit breaker, etu fuse wire, aro etu board fuse, etu tu board te lagabo, aro etu MCB, etu single pole ase. Etu hoishe koile tu apni khan room te short circuit hoile Nohole power overload hoise koile etu para direct tai ekla off hoi jabo. Aro etu ase koile indicator, etu tu switch board te current aha na aha yate para janibo. Aro etu RCB double pole ase. Etu tu hoise koile bishi sensitive ase. Etu current leakage hua bi yate para tai ekla para etu off hoi jabo. Aro etu ase koile square box. Etu ase koile fan regulator. Aro etu 16 ampere switch, etu hoise koile tu commercial te jabo. Aro etu pendant holder, etu hoise koile tu room te moikhan temporary hang kura jaga te use kuribo. Aro etu one way switch 6 ampere. Aro etu pendant holder, etu hoise koile tu ceiling te use kuribo. Two pin plug. Aro etu two way switch 6 ampere, etu kote use kuribo koise koile tu, for example, apni la room te ekta light bulb duita jaga te para connect, etu turn on off kuribo koise koile etu two way switch 6 ampere etu use kuribo. Aro etu koise koile tu calling bell switch 6 ampere ase. Aro etu next angle holder, etu hoise koile etu wall te use kuribo. Three pin plug 6 ampere, etu hoise koile domestic te use kuribo. Aro etu three pin socket 16 ampere, etu hoise koile commercial te jabo. Aro etu gas capping, etu hoise koile etu moikhan wire loi kena ja time te etu wire tu yate para hali kena jabole la ase etu. Aro etu three pin socket 6 ampere, etu bi domestic te jabo. Aro etu SS combine switch and socket, etu hoise koile tu etu bi 16 ampere ase, etu bi commercial te jabo. Aro etu hoise koile tu calling bell, aro etu three pin plug 16 ampere, etu bi commercial te jabo. Aro etu isolator double pole la ase. Aro etu insulation tape. Etia saman moi etia dikha tu, moi apni khan ke dikhai dia tu, etu moikhan wiring kura time te etu khan tu lagibole ase. Etu karne moi bi yate ahi kena electrical training lua tu moi bi bishi benefit hoise koina etu jani dia ase. Thank you. Aro etia next te aise koile tu single phase meter. Moikhan meter te single phase te kinaka wiring kuribo, etu moi apni khan ke jani dibo. Etu hoise koile etu tu main phase ase, aro etu hoise koile etu neutral. Yate para kinaka loi jabo koise koile etu, yate red tu hoise koile etu main phase ase. Yate para etu cut out te ahibo, direct circuit breaker yate ahibo, aro yate para direct yate jai jabo. Aro etu ekta black etu neutral tu, etu bi yate para yate ahi jabo. Etu ase koile tu change over switch. Etu 32 ampere laga ase. Etu ki karne use kure koile etu tu generator use kuribo koise koile etu moikhan kinibo lagibo. Etu 32 ampere change over switch koi etu ke na. Etu yate para kinaka, yate aina kina fitting kuribo koise koile tu etu main phase khan tu yate right phale, etu left phale hali dibo etu main switch. Yate negative hali dibo, etu neutral aro etu phase yate hali dibo. Aro etu khan tu hoile tu main input ase, aro yate para choto wire duita ula tu yate etu output ase etu. Aro yate niche laga hoise koile tu etu generator la hoi jabo. Etu duijun tu hoile etu main hoi jabo, aro etu duijun choto choto khan tu hoile tu etu light bulb laga hoi jabo. Aro etu kinaka chulabo koise koile tu etu moikhan, for example, light use kuri ase yate. Yate light use kuri ase, kina connect kuri di ase koile yate U ase, yate U. Taila yate na ase, U ase, etu change over te. Etu main current yate ahi ase. Etu tai duijun para connect kuri di ase yate. Etu ketia moikhan etu pin ena thaka tu kina ena moikhan on hoise koile tu yate para ena connect kuri di aro etu output te yate current jabole di ase etu. Aro light jaise, generator te switch kuribo hoise koile tu moikhan etu yate niche te namai dibo. Ena hoise koile tu yate direct yate para connect hoi jabo. Ena hoise koile tu moikhan la current yate moikhan ghor te loi ja tu yate para current ahi jabo. Tu moi first te tu training na aha time te tu eku bi jana nai, hoile bi etia etu electrical training aha time piche te moi bishi learn kurise koina etu janai di ase. Thank you. Aru etia next te aise koile tu, etia tu three phase meter box ase etia. Aru etu three phase tu ki ki ase koile tu, first phase tu hoile tu etu red hobo, aru second main phase tu yellow, aru third phase tu etu blue hobo. Aru etu yate first red aha tu first meter box te yate ena fit kuribo. Etu hoise koile tu etu main phase ase, aru etu black etu tu neutral ase. Aru etu red phase etu tu, etu main neutral tu hoi jaise, aru etu neutral kineka transfer kuribo koile tu yate second yate neutral yate loa jaga te yate para hi next meter box te jabo lage. Aru etu nishina, aru next te bi yate third phase te bi yate black tu etu hi loina jabo lage. Aru etu yellow hoise koile main phase yate ahibo, aru blue main phase tu yate ahi jabo. Ena kushina moikhan circuit breaker te loi kena loi jabo kuishe koile, yate neutral tu yate para loi jabo. Etu yate para loi jai na etu moikhan wiring etu light bulb te ahi jabo. Aru etu la kote para lobo kuishe koile, yate moikhan circuit breaker yate para loi lobo yate. Aru etu main phase red color tu yate first phase tu yate moikhan change over 32 ampere change over box te yate ahi jabo. Yate main switch te yate ahibo, aro blue tu hoile tu etu second etu phase duita la ase etu, etu yellow color tu yate change etu circuit breaker te ahibo, aro neutral wire tu yate direct yate bulb te ahi jabo. Ena kurina yate current tu yate para ahibo, aro yate yellow bi yate ahi jabo bulb te, aro etu la main current tu aro yate ahi jabo. Aro blue third phase, etu third la tu yate blue tu yate ahi jabo, aro black etu neutral tu yate ahi jaise, aro yate loi jabole tu yellow yate circuit breaker te ahibo. Ena kurina etu neutral tu yate direct para meter box te para direct tate loi jabo, aro etu current tu yate para pass kurina yate moikhan change over box te ahi jabo. Ena kurina aro moikhan etu dangor, etu olop dangor dangor khan, etu khan tu main ase, aro etu khan tu hoile tu etu khan tu input hobo, aro etu chotu chotu wire khan tu output hobo. Yate moikhan la current yate la jala tu etu output hobo, aro etu neutral khan tu yate khan la sob jama kurina, etu wire neutral khan jama kurina yate sob tinta bi yate hali dibo, aro main main khan tu single single rakhi dibo, aro etu red phase ekta la yate ase, aro yellow phase tu yate ase, aro blue phase tu yate ase. Ena kurina etu opor la hoishe koile tu etu current la ase, etu phase la ase. Aro moikhan light jai na etu moikhan generator te switch kuribo koile tu etu lever etu pull kuri dibo aro niche te lamai dibo. Ena koile tu etu blue phase, etu red phase, etu yellow phase aro etu blue phase. Ena kurina yate ahi jabo. Aro yate la output khan tu etu khan ase, yellow, yellow, etu chotu chotu khan tu etu output ase. Aro etu khan tu main hoi jabo. Etu olop dangor dangor khan tu input hobo, etu main phase hobo, etu chotu chotu khan tu out phase, etu out hobo etu. Aro etu kala khan bi yate sob laga collect kurina yate ekta jaga te hi hali dibo. Aro etia next te ahishe koile tu, etia three phase te kineka main switch te pra aro yate bus bar aro 4 TPN box te kina connect kuribo, etu moi janai dibo yate. Yate three main phase tu color tu hoile tu, first phase tu red, second yellow, aro third tu blue. Aro yate main switch te ahibo yate. Neutral tu hoishe koile tu yate direct yate ahi jai kena yate pra connect kurina yate jai jabo. Aro red phase tu yate halibo. Aro etu tu input ase, aro etu output ase. Etu same nishina etu yellow aro blue bi yate pra main phase ahibo. Aro yate output kurina yate moikhan bus bar te ahibo. Bus bar te aha piche te yate etu yate pra aha ahi ase. Yate pra aha khan tu yate niche phale pra halishe koile etu khan tu main input hobo. Aro etu opor phale ja khan tu hoile tu output hobo. Yate neutral yate ahi jabo. First yate first line te yate mark kurina ase. Yate neutral yate hali dibo. Etu hoishe koile tu input. Aro etu next la yate pra etu output jai jabo neutral la. Aro next tu etu blue input yate ahibo. Etu second line te blue input yate ahibo. Aro etu hoishe koile tu output. Aro etu yellow la main phase bi yate ahibo. Aro etu la line pra hi yate output yate jai jabo. Aro red bi etu main phase yate niche pra ahibo. Aro etu opor pra yate output ahi jabo. Ena kurina yate moikhan etu ke koi 4 TVN box kobo. Etu moikhan ketia three phase chulabo, etu moikhan insulator, etu four pole la etu use kuribo. Single phase la hoishe koile tu two pole la use kuribo. Hoile bi yate moikhan yate etu three phase laga ase, etu pra moikhan etia four pole la use kuri ase. Etu connection tu etu yate pra aha khan tu input ase. Etu neutral la yate halibo. Sobse left te neutral hali dibo. Next, second, the main phase tu first tu red, second main phase yellow, third blue, ena hobo. Etu khan tu input hobo. Aro etu neutral tu yate tahan yate thakibo, etu connect kura laga yate opor te sob kiman la yate kiman output jai ase, etu sob la neutral tu yate line opor te ekta ase, yate thread etu screw khan ase, yate sob yate pra connect kuri lobo. Ena hoina etu current la hi yate first red la tu etu MCB te ahibo, MCB te yate input kuribo, aro output tu yate jai jabo. Etu nishina etu yellow second la bi yate ahibo, MCB te ahibo, etu main phase ase, main phase ulabo. Etu yate yellow la bi yate main phase yate next MCB te ahibo, aro yate pra output ulabo. Aro neutral tu hoile tu sob kiman bulb, kiman output jale bi sob laga neutral tu yate opor te line te yate sob yate pra neutral tu sob yate pra loi lobo. Aro etu khan MCB pra ja tu etu khan tu main line, main phase te jabo. Ena hoina neutral tu yate pra sob loi lobo. Aro jodi apni room etu red phase la te room charta ase koishe koile tu apni MCB dusra kini kena yate join kurina lagabo lage. Ena kurina main phase tu yate pra ulai lobo. Etu jodi apni room bishi ase koile MCB bishi halibo koishe koile etu metal connector ase. Etu hi yate hali dibi. Ena halishe koile tu kiman MCB halibo yate pra sob connect hoi jabo. Etu wire kati kena halibo nalage. Etu metal connector etu halishe koile tu sob connect hoi jabo, niche la hala nishina hi hobo. Ena hoile tu output hi yate wire etu nishina ekta ekta ulai lobo. Etu aro etu yellow phase te bi same. Apni bishi halibo koile etu hali dibi. Aro etu output tu yate sob aro koa nishina etu neutral tu sob opor te lai lobo. Yate kot kot te la etu tinta phase la hoile bi neutral tu yate pra hi loi lobo sob laga. Aro moi etia etu moikhan la mentor hi kobo, mentor khan etia electrician hobi, moikhan out of 100 te 64, 46 jun tu moikhan electrical te ase. Etu moi moikhan la sir ke bishi thanks kobo mon jai ase. 46 jun ke first day pra time philai kena, tai pra mentor kurina moikhan le guide kurina time philai kena moikhan ke basic eku bi najane kena thaka khan ke eneka light kena single phase hobi, three phase hobi, keneka connect kuribo, aro wiring keneka halibo, aro generator keneka, generator khan kena etu change over te hali kena kena connect kuribo, aro etu khan aro moikhan najana khan ke confuse pa wiring kura jaga te moikhan ke full time tai khan pa time di na moikhan ke full explanation kurina moikhan practical, through practical pra jani dia karne sob ke bishi thanks kurina jani di ase.